Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda semua ya, satu perkara yang kita perlu lakukan apabila kita ingin membuat sebuah pokok bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan ataupun perkara yang akan saya kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda berkaitan dengan pruning akar. Sudah tentu teman-teman tahu ya, mengapakah kita perlu melakukan pruning akar. Baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda secara ringkas ya, kenapa, bagaimana, dan bila kita melakukan pruning akar pada pokok bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, pertama sekali ya, kenapa kita melakukan pruning akar kepada pokok bonsai kita? Okey, untuk jawapan yang pertama teman-teman ya, kenapa kita perlu melakukan pruning akar kepada pokok bonsai kita ialah ini adalah untuk membantu yang pertama mempercepatkan tumbuhnya akar-akar baru, dan apabila akar-akar baru tumbuh yang teman-teman ya, ini akan menambahkan lagi kecepatan proses membuat kita bonsai kita, dan bonsai kita akan menjadi lebih subur ya, dan pucuk-pucuk baru akan lebih cepat tumbuh baru dan menjadikan bonsai kita menjadi bonsai yang lebih subur dan memiliki pucuk-pucuk dan daun-daun yang lebih banyak dan sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita. Itu adalah pertama ya, kenapa kita perlu melakukan pruning akar. Lepas tu yang kedua teman-teman. Okey, yang kedua ialah teman-teman ya, kita boleh membantu pokok bonsai kita membuang akar-akar yang kita tidak perlukan ya, akar-akar yang sudah buruk ataupun akar-akar yang sudah terlalu panjang ya, yang mana contoh ya teman, bonsai itu kita masukkan dalam pot yang macam ni ataupun pasu yang macam ni ya. Bila akar sudah penuh di dalam ini pasu ni ya atau pot ni, jadi kita apa yang kita perlukan ya, kita melakukan pruning akar. Okey, itu adalah kedua, kenapa kita perlukan melakukan pruning akar untuk membantu pertumbuhan akar baru ya, dan untuk membantu kita meninggalkan ataupun membuat program akar menjadi lebih mudah. Karena apabila kita sudah melakukan pruning akar, sudah tentu akar menjadi tidak banyak dan betul tak dan? Dan sudah tentu akar tidak lagi panjang, pendek kan? Jadi kita memudahkan apabila kita melakukan proses program akar nanti. Jadi yang penting kita lakukan program pruning akar dulu. Okey, lepas tu teman, soalan yang ketiga ya, bila. Okey, bila ya. Okey, bila. Okey, bila masa yang paling sesuai untuk kita melakukan pruning akar ialah teman-teman ya, apabila kita mendapati pokok bonsai kita sudah penuh akarnya di dalam sebuah pasu atau pot macam ni ya, sudah penuh akar dalam, sehingga kita boleh melihat akarnya sudah keluar daripada pot ataupun pasu kita yang tempat kita menanam bonsai itu ya. Itu adalah masa yang paling sesuai untuk kita melakukan pruning akar. Boleh kan? Macam tu. Akar sudah terlalu banyak dan sudah sampai tumbuh keluar daripada pot ataupun pasu macam ni, kita boleh mula melakukan pruning akar. Okey, dan yang ketiga ya, bagaimanakah cara kita melakukan pruning akar? Okey, untuk cara kita melakukan pruning akar ya teman-teman, kebiasaannya ya teman-teman ya, apa kita lakukan adalah kita hanya perlu memotong akar itu dengan menggunakan gunting. Tetapi sebelum kita melakukan pemotongan itu teman-teman, kita keluarkan dulu pokok bonsai kita ya dari pot macam ni ya, dari pasu macam ni, kita keluarkan dulu, kita buangkan semua media tu, lepas tu kita cuci hingga bersih. Dan nampak akar kan? Lepas tu barulah kita potong dengan gunting ataupun pisau. Tapi paling sesuai dengan gunting lah ya, kita potong akar-akar tu supaya akar tu menjadi pendek. Kita buang semua akar-akar yang buruk tu, kita tinggalkan akar-akar yang sehat dan kita potong mengikut berapa besar saiz pasu ataupun pot yang kita gunakan ya, dan berapa besar yang kita akan lakukan program pokok bonsai kita itu. Itu adalah masa cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin melakukan pruning akar. Boleh tak teman? Jelas ya? Okey, apabila kita ingin membuat pruning akar ya, kita
keluarkan dulu. Yang pertama kita keluarkan dulu pokok bonsai kita dari pot atau pasu macam ni. Kita buang medianya aja, media tanam tuh yang lama kita buang semua. Lepas tu kita cuci sehingga bersih-bersih. Bila dah bersih kita nampak akar kan. Lepas tu kita potong akar yang terlalu panjang. Akar yang tak sesuai kita buang juga. Boleh? Faham kan? Okey, baiklah teman-teman. Itu adalah antara perkara yang saya kongsikan kepada anda adalah perkongsian saya pada kali ini, yaitu bagaimanakah kita perlu melakukan pruning akar. Okey, yang pertama tadi, kenapa kita perlu melakukan pruning. Yang kedua, bila masa ya kita perlu melakukan pruning. Yang ketiga, bagaimana. Itu adalah 3 perkara yang sangat penting ya teman-teman apabila kita ingin melakukan pruning akar kepada bonsai, apabila kita ingin membuat pokok itu menjadi sebuah bonsai. Baiklah teman-teman ya, harap dengan sedikit perkongsian saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak memberi info ataupun panduan ya, terutamanya kepada anda seorang pemula ya, juga sama seperti saya yang meminati alam pembonsaian. Semoga dapat mendapat jawapan yang ternandai berkaitan dengan pruning akar. Baiklah teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda ya, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Baiklah teman-teman, bagi anda yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Amin. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ada persoalan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis di ruangan komen. Okey, insyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan terima kasih di atas cadangan yang anda berikan ya. Baiklah teman-teman, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada anda semua ya, kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga akhir. Okey, untuk perkongsian ini saya tidak melakukan praktikal ya teman-teman. Kita cuma berbicara, melakukan amali saja. Okey. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. InsyaAllah teman-teman ya, kita menjadi umatnya yang dicinta oleh Nabi kita Muhammad SAW. InsyaAllah. Amin ya Rabbil Alamin. Baiklah teman-teman ya, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu hobi, salam bonsai. Bye-bye.